¿Qué ve? ¿Usted va a ir a traer panos al niño? Mire, me hace un favor. Le dice no, mañana baja usted y le dice a don Coso. Hay que mirar si está ahí. Échame la almohada. Échale otro poquito de él. Mañana, como yo me iba a mercar. Bueno. Mañana es para... Hoy es 8. Para el par, mañana es. Mañana son los pares. Voy a dejar así y mañana una carrerita que me porque raro. ¿Sabe por qué me di cuenta? Porque yo vine y vi esto mojado aquí, yo pero agua de dónde. Y yo he secado de allá. Y usted la ve lo lo último, este fue lo último que la ve ahí. No sé si ha dado cuenta de aquí de la cuatro también. Sí. Si no estás corriendo agua. Yo le había secado allá. El tubo. De esas mangueritas. Es que es de eso. Las flexibles. Sí. No. No lo robó el pobre viejo. Y aquí había un calentador. Imagínense, ahí había un calentador de eléctrico. Mire, toque allá las mangueras. Ok. Don Gilberto, sí, de ahí de abajo de lo de la manguera que tiene el lavadero. De los desagües. De los desagües. Sí, señor, por debajo. Y la llave del baño. Por debajo. Del lavadero. Que mañana cuando yo venga que vengan y usted les dice, aunque eso por lo general sucede, ¿cierto, don Ciro? Que el agua quede fría y eso, porque hay una sola llave. Pero es que bota el agua. Yo he usado llaves una sola. No, es que botas por el filo. Sí, es por la pared que sale el... Entonces sí está dañada. Sí que sí le da un pozo. Si usted la deja aquí en este sistema, ella le va a llenar hasta donde necesita. Ya. ¿Aló? ¿Qué hubo? No sé qué, toca marcarle hasta el fijo, a ver si de pronto contesta. Pues al de la casa. Al de la casa. ¿Está con usted venía? ¿A dónde anda? Ah, yo marcándole al de la escuela. Dije, le voy a marcar al de la escuela a ver qué. Necesitamos hablar todos. ¿Pero cuándo? Ah, bueno. Bueno. Sí. Pero eso no es aquí. ¿Y usted qué? ¿Usted qué? ¿Se qué? Bueno. Vale. Y otra no, hay que echar el cepillo entre el bolso. Porque otro cepillo. Porque atarra cepillo y cepillo, si no, cada vez que vaya un cepillo, eso no aguanta. Bueno, ya saben, acá si usted la deja y le echa la ropa, ella llena lo que tiene que llenar. Ah, ya. Listo. Señora.
Sí. ¿Qué tiene? Claro, toca hacer, toca ir a almorzar, toca ir a hacer, a ver qué dan. Por ahí me llamó esta muchacha Carolina Hernández, la cuñada de don Carlos Cuervo, que por ahí se le dañó la lavadora. Lástima que estoy, está tan tarde ya, porque hubiera pasado. Claro, no, que ella vive, Jaime vive aquí pasando la 68, ella vive antes de la 68 cruzarla, sobre la primera de mayo. No sé, pues toca mirar, a ver, toca mirar, a ver qué hago. Sí. No, sí, claro, toca. Toca porque entonces gratis aquí no se viene, dijeron. No señora, estoy lavando ropa. No señora, estoy acá. Oye la lavadora, oiga. No, es que yo la voy a dar lista porque probada porque Ese jabón falso, venga. Quita esa. Ujú. Porque está recochina esa ropa. Eso. pero entonces otra vez. ¿Mm? Está muy sucia la ropa. Aquí le va a sobrar un poquito de esto. Sí, también. Hicimos todo eso. Ah, no, dejémoslo igual que hay que volver a empezar de más, ¿eh? No porque ya no le puede echar más. Sí, ya. Uy, bien. Sí, riega espuma por acá. Sí, No. que no creería. No, por ahí no echa nada. No, es que es mejor dar la probada. Que miren, me llamó una muchacha de allí antes de la 68. Más o menos es sobre 2 cuadras, 3 cuadras de la primera mayo adentro antes de cruzar la 68 de ella vino. Me llamó ahorita a las 5:30 que la lavadora de cuando tenía tiempo. No, no tengo tiempo esta semana y no hasta el viernes. De pronto. Entonces, porque mañana toca ir a donde le dije ahora a la otra persona que y así, porque eso de estarle uno, ay no, es que no, uno hay que avisar si va a ir o no va a ir, porque la gente esperando y uno mamándoles daño. Entonces no, y yo hoy hago una lavadora una en el día, pero la hago así. Yo necesito hacer 10, 20 lavadoras, eso a mí no me sirve. A mí no me sirve hacer lavadoras así, mejor no voy a hacer nada. Me siento como que estoy robando a la gente y no le estoy haciendo lo que tengo que hacer. Entonces es mejor uno hacer una bien hecha y irse tranquilo. Y yo, a mí no me importa, prefiero que tiran una hora y no después tirarme una hora viniendo, una hora de acá, se las 20. Ah, no, no más. Están metiendo hartos apartamentos, pero no. Eso la gente no debería de hacer eso. Y así pues sabes que completica la carga para que ya después de esta puede lavar ropa blanca o de color o la que quiera. Simplemente porque ella, como la removimos y estaba tan pegada y cosas que no se despegan y no le entró en el cepillo, entonces a lo que empieza a mover y a lavar, como está en agua, ahí sí se suelta. Entonces le puede manchar la ropa. Es por eso. Cada vez que lo limpie, échele ropa oscura. Así, overole, un trapo de esto, de eso. Y ojalá verá que ya no, ya usted lava esa y ya la otra puede echar blanca y no le pasa nada a la ropa. Porque si usted le echa la blanca y todo eso de acá, no se le haga raro que le salga por ahí un poco de manchas de la grasa, del mugre.
estas cosas todavía. ¿Y esto le quedó por fuera? No, es que lo tengo enfriando. Ah, No, así caliente no lo puedo echar porque se quema la maleta. ¿y cuánto es lo que se le dio, Luciano? Que no va a pasar de... Como 500. Como 500 lo bebí. Me gustó como que A menos que lo limpie. No, y por lo menos quedó buena de la parte funcional. la función. Sí. Bueno, ya traigo hasta secador, pegante. No aguanto las uñas. Le echamos esto acá. Esto de acá. No, Jaime, ¿Cuánto? 130 le di. No, 120. 120, sí. Ahora sí le voy a meter este coso que creo que ya sirve. Ah, peladito. Nos vemos, don Chubito, voy a salir. Bueno, señora Nancy, gracias. No, a usted. Sí, señora, que estén muy bien. Tengan cuidado por ahí. Que la 1 de mayo de noche se vuelve mucho delincuente. Ay, sí. Eso aquí está caliente, ¿no? Todos tienen amigos a veces. Bueno, ahí la dejamos lavando. Ahí estamos.
caído como 3 veces y no se le mueren los moscos pues, todavía. Le costó 20.000 pesos. Uy, esta agua que está saliendo aquí, ¿qué es? Redoble ese sí así. Sí. Eso es fácil de mirar. Es agua limpia. Este es el trapo que es que tiene agua acá. Pero, a ver, miramos a ver. Pero esta válvula. Es acá. Bueno, esta tira. Para que haga este caucho. Es un caucho. Vamos a ver si. Ya. Sí, es el caucho. ¿Qué tal vale defectuoso? Haga lo que quiera, yo no tengo las manos allá adentro.
salía toda mojada también. Estaba suelta. Ahí es el nivel high system. Eso no es necesario moverle nada. Échale la ropa y póngalo en el sitio. Ya le paró el agua. La encuadro. Ahorita la ponemos acá. Llene la otra ya. Para que le salga bien el jabón. Ya la dio más maneras. Parecía lo que le caía agua allá en la otra casa, ¿no? Sí caía harta agua. Acá sí, lo que debe ser con bombas. Sí, ya para si era la goterita acá. El empaque. El empaque malo. Salió. Pero a ver, miramos el sol. Pues levantamos un poquito la tensión de la esta. Que está lavando bien. Ya tiene que coger impulso. Sí, yo a veces, hasta cuando ya lavo, me quito lo veo. Verá. Y vuelvo y se paga. Le quitamos un poquito a la. Le miramos el sensor y le. Porque puede estar muy pesada y apretada. Entonces la vamos a poner otro poquito más suave. Porque esta liviana. Eso lo tiene que lavar. Ya tiene que centrifugar. Cuando arranca el centrífugo, es que tiene que arrancar. Tiene que arrancar. Sí, por eso es que es mejor uno lo probar. Doña Nancy no, porque después me demoro en venir. Sí, me da ganas de hacerme poner el agua. Esta es pesada de allá. No, papá, no. Salga ahí. Papito, venga. Para eso le hicimos un seguro, donde meta la gente la mano ahí, se la parte, hasta se lo jala y lo mete en cabeza ahí.